Witajcie przy kole wózka widłowego, nie bliźniaka, bo to ono jest większe. Dzisiaj słonko świeci, trochę tak nie widać za bardzo. Także te koła dodatkowe to jest rewelacja. Tamte pojechały, te są też identycznie zrobione. Tutaj na te tulejki dystansowe, śruby 6 śrub 12. Na 120, tulejka 3, 1, to była rurka pół cala, tak, półcalowa rurka na 75 mm dystans każda rurka. I przed chwilą celowo go zawiesiłem z tyłu, tu jest bardzo miękko, także te koła tutaj się utopiły tylne. Wiadomo, w lewo, w prawo już jest wgniecenie, już siedzi i tutaj jest, jak wisiał na tylnym obciążniku, to już był zawieszony dosłownie, nie? No i do przodu, do tyłu i wyjechał sobie. Tutaj zrobił na 3 cm może dziurkę, tutaj tak samo, bez tych kół, to no nie byłoby szans. Może jakbym podlewarował, jakieś deski wzdłuż położył na tych pojedynczych kołach, nawet jakby były nowe opony, czy nawet bliźniaki oryginalne, to musi być duży, większy balon. I tutaj te koła mam napompowane na jedną atmosferę tylko. Te są, wiadomo, tam chyba 3,5 czy 4, już teraz nie pamiętam, ile napompowałem. Także jestem bardzo zadowolony z tych kółek. Mam tutaj niski jest, tam kiedyś go podwyższę, ale tu moment i siedzi, także. Ale jakbym miał jeszcze ciężar z przodu, paletę z ploczkami, czy obojętnie z czym, to jeszcze lepiej by było, bo ten przód jest, wiadomo, lżejszy jak tył, nie? No ale i tak się radzi na lekkim z takimi kołami. Także jest rewelacja. Ja jestem bardzo zadowolony. Także nie mam teraz obaw gdziekolwiek wjeżdżać na miękkie. Wiadomo, jak jakieś błoto już będzie takie tragiczne, to człowiek nie będzie wjeżdżał, ale tak samo tutaj też już tylne koła się zapadły. Tutaj nie widać za bardzo, ale Już opór stawiały, nie? Bo tu się miękkie zatopiły się. No ale ślizg, ślizg, ślizg i wyszedł sobie, nie? Tu też jest miękko. Także wyszedł jak burza. Także w razie jakby ktoś będzie takimi kołami dodatkowymi zainteresowany, to zapraszam. Numer podam w opisie. Czy w tytule nawet i takie koła można wykonać do samodzielnego zamontowania. Także dziękuję i pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.